Hersa sedang makan pentol. Sudah. Didulang nih ya. Aku wis wareg. Kok wis wareg toh? Enak loh. Teman-teman mau? Nggak dulang teman-teman? Tidak. Ibu tengulang teman-teman. Mama. Loh. Tak dulangnya teman-teman. Nah, jadi teman-teman. Loh, malah tidur. Dihabiskan dulu. Mama, aku wareg. Belum makan kok wareg. Ya, batukmu lah. Makan lagi. Mantap guys. Iya. Iya sama ndak mau.